Parokwa ahitia dunghet lamangso rongphar karwas pula bangso pini opening ponlo lase alangli labangso karwas hempu bangke madhop rongphar alangli labangso kithurmi youth a section numan bepar beha koson si claim nanggi ma labangso youth numan kangkhur pon labangso asai ki claim pon ba mepi kalam no lase non elitum karbiang long youth section atum kai ke sitame woreng awar sai thangka chutonding abang so bang litum matha thedet si bepar beha bang litum pachi hung nangji bepar beha jong si pachi hung lok lotangte ilitum hawar sitame develop po kasinon pinangan youth atum labang so section atum bang labang so bepar beha bang chihung polo tasontho si pini da madobrong para ke hai sitame bepar phanalang li aning dopik aning hangpik claim ji phan taso joine alang li ada karwa sitame kupon lo taso karwa salogot alang li kapre ka beha ta claim pon dak bu ke jor penceng lo kapre adukan di pon labangso ki bi pon asai ki claim pon bang mepi kalam lo asili tum kaddu kowe sitame alang li phan churu na lapen litum dak denarong parokwa ahawar ke duara ratum samili tum katdo ko beta support duna lapen anse pa develop je phan lapen labangso alang li ki claim pon asailong kapacharli dun thuji phan yura section haile tum labangso awareness tami pipon nangji lapen labangso ke claim the ka pon nili hin pen bang suri ka dom pajirlo anse alang li labangso akarwas ke opening pen chenglok labangso beha bepar ke claim pon asai ke mege claim pon along bangke nilihin penstame suri arna hirjume hang pisi alang liphan kachuru kachuru to claim to dam ka do ka we camping pilong le ramphan pilong le to la salbung aphe tangte jo machine tame engine tame ka do ka we tame sita jo ana mata ka tul pen to claim to me to dam to me manai la so phan le